Noj qab nyob zoo txog rau kuv ib tsoom me phooj ywg thiab peb ib tsoom me niam tsev. Hnub no niam phauj yuav los ntsib nej rau saum huab saum cua, niam phauj tsis tau los piav kev ua neeb ua yaig lawm ib tsoom me phooj ywg ib tsoom me niam tsev. Hnub no niam phauj yuav los piav txog ntawm ib txog me sab sij huam nim no nyob rau yav ntuj qub qab na ib tsoom me phooj ywg, tus nyiam mloog los ho los caum caum niam phauj, tus tsis nyiam mloog los ho mus mloog dua lwm tshooj, niam phauj tsis xav li cas. Ho tus nyiam mloog ho los caum niam phauj thaum pib kom mus txog thaum xaus li no na kuv ib tsoom me phooj ywg sawv daws. Uas puag thaum ub niam phauj nyob rau yav ntuj qub qab yav toj siab ntawd niam phauj tsis tau muaj hnub nyoog, niam phauj tseem yog me nyuam ntxhais hluas nkauj. Niam phauj thiab niam phauj tus niam hluas wb mus ua teb rau pem lawv lub me teb roob nim no Pus Loos rau sab tim ub muaj ib lub roob zuj zuag no rau ntxhab rau sab tim no, peb nyob rau sab tim no, sab tim ub nws muaj ib lub tiaj nqeeb na ib tsoom me phooj ywg. Ua cas niam phauj tsaus ntuj zus, niam phauj nim no lawv hais tias thaum ub lub tiaj nqeeb ntawd mas nws muaj ob peb yig Hmoob nyob rau hauv. Ua tus muaj ob peb yig Hmoob nyob rau hauv, ua cas ob peb yig Hmoob nyob nyob ob peb yig Hmoob hauv cia li tsis pom lawm. Ua cas av cia li ua ib tiag av tiaj tiaj tus tus ua ib tiag nqeeb xwb. Cas Hmoob nws cia ploj tas rau hauv lub tiaj zeeg ntawd lawm. Cas tsaus ntuj zus ua cas taws tsau ib teg tsau loj loj luaj nkaus lub thoob dub. Cas ib pliag niam phauj ntsia no ua cas tawg ua plaub tsib lub plaub tsib lub mas puv nkaus lub niag tiaj nqeeb ntawd rau puag pem tej puag nram tej lawm. Niam phauj mas tsaus ntuj zus ces niam phauj tsis tau luag kiag li na. Cas txoj sab sij huam neej neeg no nws yog muaj tiag na ib tsoom me phooj ywg. Ces niam phauj thiab niam phauj tus me niam hluas wb pw, ab cas niam muaj ib tug niam phauj qi kiag qhov muag looj hlias, muaj ib tug hluas nraug mas zoo zoo nraug mas me caj so nciav, me caj so nciav ho me ntsej muag xoob xais, me duav mas nqia nqeeb cuag mos ntseeb xwb. Mas nws los mas nws niaj hmo los mas ua rau niam phauj mas nco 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 nws mas niam phauj tsim dheev rau saum yaj ceeb mas me kua muag teev yees xwb. Thaum ub yog luag hais dab neeg, niam no yog peb txheej no kiag, niam phauj txheej no kiag, niam phauj yeej muaj los li no na. Ces niam phauj hais tias, nws txawm hais tias, leej muam koj puas kam, leej muam koj lub npe hu li cas? Ces kuv hais tias, kuv lub npe nws hu ua, niam no, kuv txawm hais tau kuv lub npe hais tias, leej nus, kuv niam no yog ib tug nkauj xwb, tsis muaj niam muaj txiv, kuv tsis muaj lub npe hu. Nws hais tias txhob dag na. Kuv hais tias tiag hov no ces nws txawm hais tias, kuv tias leej nus yog li no, koj lub npe hu li cas? Nws txawm hais rau kuv hais tias, kuv lub npe nws hu ua me tub, kuv lub npe nws hu ua me tub, niam no, me tub Xyooj Kaub no, tab sis mas lub npe hu ua tub Xyooj Kaub no mas ntshe yog nws dag xwb. Ces tab sis nws zoo zoo nraug ces nws txawm nyob rau puag tim, kuv hais tias koj los nyob, koj lub tsev nyob qhov twg na leej nus? Tias kuv lub tsev nws nyob rau puag tim lub tiaj nqeeb puag tim na, Leej muam, koj puas kam mus nrog kuv nyob? Kuv tias, Au leej nus, wb sib ntsib dheev xwb es koj txawm siv kom kuv nrog koj nyob es. Nim no tej zaum kuv nyob cia kom wb sib ntsib kom ntev ntev mus tso, kuv mam li mus nrog koj nyob mas, leej nus tub Xyooj Kaub. Nws tias, Los. No ces ua cas tus me Hmoob ntawd pais kiag lawm ces cas kuv kua muag kuv tsim dheev rau saum yaj ceeb mas kuv nco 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 nws mas kuv lub siab mas tshee hnyo ho kuv me kua muag teev yees xwb, thaum kuv tsim tsis tau nto heev. Ua cas kuv xav zoj hais tias ua cas tus Hmoob ntawd zoo nraug tag npaum li ntawd no. Ua cas kuv tsim dheev rau saum yaj ceeb no, kuv mam li nco tau hais tias yog npau suav los yog ua yog toog, ces kuv mam ntshai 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 ntshai. Ua li ntawd ces ua cas nws cia li niaj hmo niaj hmo tuaj li lawm xwb lauj. Nws niaj hmo tuaj li lawm xwb ces nws tuaj mas nws zoo zoo nraug mas me ntsej muag so nciav, qhov ncauj qhov muag me me, me duav mas nqia nqeeb xwb. Sim neej no zoo nraug tiag tiag. Ua rau kuv mas nyiam nyiam mas tsim deev dheev rau saum yaj ceeb no. Kuv nco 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 siab tshee hnyo rau saum yaj ceeb no xwb. Mas kuv xav zoj hais tias, nws tias koj puas kam mus, kuv tias mus los mus. Nws tias, leej muam, yog li no ces nws twb tuaj tau thaum sib ntsib dheev nws hais tias kom mus ces kuv tsis kam mus, ces wb twb sib ntsib tau ib lub hlis lawm. Ces kuv tias kuv xav zoj tias, yog hais tias nyob hauv dej no ces yog zaj, ho yog hais tias nws nyob rau tim tiaj nqeeb no ces ntshe nws yog dab ntxaug. Kuv xav li ntawd ces kuv ntshai ntshai thiab, tab sis hmo ntuj nws tuaj no ces kuv ho nco nco thiab no. Ces ua cas nws tuaj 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 tuaj, nws hnav ib ce me khaub ncaws dawb dawb, hnav lub tsho dawb dawb, ho nws nim no zoo nraug tus neeg me tsawv soob xais ces kuv txawm, muaj ib hnub nws txawm hais tias, leej muam, koj nrog kuv mus ua si os no ces kuv tias mus los mus, wb yuav mus xyuas peb lub tsev no ces kuv kuj nrog nws mus. Ces nws coj coj kuv mus txog ntua rau puag ntawm lub zos tiaj nqeeb, cas nws txawm hais rau kuv hais tias, peb lub tsev ces muaj ib lub ib lub ib lub zoo nkaus lub pob tauj, tab sis ho tsis yog pob tauj. Nws muaj ib lub ib lub zoo nkaus lub pob luaj, ho tsis yog pob luaj, ho zoo nkaus lub me nyuam tsev pom rau nruab yeeb hauv. Tab sis nws txawm khooj ib lub ib lub qhov loj loj luaj nkaus li caj dab taws luaj caj npab rau hauv ces nws hais tias, leej muam, koj puas, nim no peb tej tsev ces nws yog tej no xwb tiag no ces kuv tias, es koj niam thiab koj txiv ne? Tias kuv niam thiab kuv txiv lawv los yeej nyob huv mas no. Ces kuv tias, koj niam thiab koj txiv lawv nyob thiab, kuv txaj muag rau koj niam thiab koj txiv lawv pob no tias, tsis txaj os leej muam, koj nrog kuv mus ces yeej tsis txaj li tiag no na. Ces kuv txawm hais tias, mus los mus mas, es lub qhov no me npaum li no na, es ua puas yoj kuv mus mas, tus nus, tub nus Xyooj Kaub no tias, leej muam, mus yoj kawg koj qi muag es kuv mam li coj koj mus no ces kuv txawm qi muag cas ua cas nws hais tias tua muag los tau lawm mas tub nus Xyooj Kaub. Tub nus Xyooj Kaub hais tias, me muam nkauj ntxawm, koj rua muag seb tau los no ces kuv rua kiag qhov muag, ua cas ho yog lub tsev lawm. Mus txog ho yog lub tsev lawm, ho muaj ib tug niam pog laus laus, ho muaj ib tug txiv yawg, ho muaj ib tug muam thiab no na. Tab sis mas ua cas thaum kuv ntsia ces yog ib tug niam pog, ib tug txiv yawg laus, ib tug muam. ib pliag cas los ho sib sib tuav ko tw, ho muaj ko tw thiab no na yom. Ces kuv txawm xav zoj hais tias, ab, cov no ntshe tsis yog neeg os, ntshe yog cov niag tw ntev pob no ntag. Los yus ho nyiam nyiam yus tus hluas nraug lawm. Qhov no nws tsis yog hais dab neeg, qhov no yog muaj tiag. Ces nws txawm coj kuv mus xyuas nws lub tsev tag ces nws txawm hais tias, ua leej muam, yog li no ces nim no koj twb tuaj nrog kuv nyob ib hnub li no lawm ces kuv yuav xa koj mus tim koj teb, tim nej daim teb os, tsam koj tus niam hluas nrhiav nrhiav koj los no ces nws mam xa kuv los txog ntawm ntug teb. Ces kuv mam li mus rau hauv tsev teb lawm ces nws mam li rov los mus tsev lawm ces nws yaj ntshis ces kuv rua hlo qhov muag, ua cas kuv ho pw hauv tsev teb thiab no na. Ces kuv txawm, o, nws niaj hnub niaj hnub tuaj li ntawd lauj. Ces nws tuaj tuaj ces kuv twb xib xib nws ho kuv twb nco nco nws lauj, kuv twb nco nco nws ces kuv xav zoj hais tias ntuj, sim neej na, saum yaj ceeb no twb tsis muaj ib tug hluas nraug es yuav zoo nraug npaum li kuv tus hluas nraug uas nyob hauv nruab dab es tub Nus Xyooj Kaub es nws nyob hauv txoj kev npau suav, tsis yog txoj kev saum yaj ceeb no, yog txoj kev npau suav puas muaj tseeb no na yom. Ces nws tuaj tuaj li no cas twb ntev ntev puag tom qab no twb yog tau ib las nyab uas kuv twb los mus ua neej, yog kuv tus niam nkauj txhav qaib nraug txhav noog ntawd. Ces nws niaj hmo nws nruab hnub kuv pw los nws los muab kuv mooj, ces kuv yeej tsim tsis nto li. Kuv ntsia los kuv pom lawv tuaj hais lus ntawm qhov cub, kuv pom hais tias yog tus neeg ntawd, kuv pom hais tias yog tus poj niam nyob hauv lub zos ntawd no. Paub nws lub ntsej muag hais tias peb yuav tuaj nrog koj mus ntaiv pob kws, muaj ib tug pog nws hu ua tus niam Soob Yias no, nws tuaj txog nws hais tias, me ntxhais, es hnub no koj puas kam no peb tsis tau mov noj, peb mus nrog koj ntaiv pob kws coj los zom mov noj yom no. Kuv ua tau ib daim pob kws thiab es kuv twb tuaj zaum ntawm qhov cub hais li ntawd los cas kuv tsim tsis nto kiag li. Kuv yeej xav tsis nto, kuv pom nws, nws hais lus kuv hnov los kuv yeej sawv tsis taus li ntag. Ces ib chim nws twb pais lawm, kuv sawv los ces kuv mam hais tias, ab, pog tas es kuv twb pom es niam tais Soob Yias tuaj hais rau kuv hais tias hnub no nws yuav mus nrog peb ntaiv pob kws no ua puas muaj, puas yog nws tiag no. Ces lawv cov uas nyob ib ncig ntawm qhov cub ntawd lawv hais tias, yog mas, pog tas niam tais Soob Yias tuaj hais tias nws yuav nrog nej mus, koj mus ntaiv pob kws no, tab sis peb hais tias koj tseem pw koj tsis tau sawv no, nws rov qab mus tsev lawm no na. Leej twg tuaj los kuv yeej pom nws tab kuv sawv tsis tau xwb. Ces kuv niam xav zoj hais tias, ab, lam muaj kiag ib tug me nyuam ntxhais lossis muaj ib tug los muab kuv rub kiag tes, seb kuv puas tsim kiag rau saum yaj ceeb no. No los yeej tsis muaj ib tug los rub kuv tes li ntag. Yeej ua ua li ntawd ces kuv xav zoj tias, ab, tsam muaj ib hnub es kuv cia li mus li ntawd lawm no. Tab sis yog yus daim ntawv tsis tas, yus txoj hmoo tsis tas, kuv kuj nyob txog hnub no thiab os ib tsoom me phooj ywg, ib tsoom me niam tsev. Ces nws tus hluas nraug tub Nus Xyoo Kaub nws tuaj tuaj li ntawd ces kuv twb nco nco nws, kuv twb nyiam nyiam nws lawm thiab ces twb ntev ntev puag tom ib las nyab puag tom qab no, kuv twb nim no los mus ua lub neej. Kuv tus niam nkauj txhav qaib nraug txhav noog wb ua lub neej los kuv twb los yuav nws los wb lub neej tsis tsheej, ces kuv los yuav tau 8 lub xyoo, ces kuv twb muab nws tsis tsheej haj, nws ua ib tug neeg tsis tsim txiaj, mus haus yeeb haus tshuaj rau ncig zej ncig zos ces kuv twb muab nws nrauj tag. Kuv twb xyoo 2005 2006 kuv twb los mus nyob rau Vaj Vias lawm los kuv tseem pom kuv tus Hmoob tub Nuj Xyooj Kaub ntawd. Ua cas nruab hnub ces yeej tsis pom leej twg li, yeej pom ntaus khau pig poog ntawm yus tej ko taw tej, ntaus nplaim khau lauj, nws nplaim khau li no thiab nws mus kev xij xuaj ntawm yus ib ncig ntawd. Hmoob tuaj nrog yus nyob los Hmoob yeej hnov, yus tej phooj ywg yeej tuaj nrog yus nyob los yeej hnov, ces luag hais tias, Ab, niag hluas nkauj na, peb tsis tau luag rau nws, ntsam ces ib pliag ces peb laus li no peb tsis tau ntsib dua ib tug hluas nkauj zoo li no li no na yom. Ces nws muaj ib tug Hmoob tuaj nrog kuv nyob ces ua nws hnov ces nws txawm, niag Hmoob ntawd txawm hnov mus kev kiag kuv ib ncig uas cua tuaj ntxiag ho mus xij xuaj ho mus ko taw npaum nkaus ib tug neeg ncig kuv ib ncig ces niag Hmoob no txawm hais tias, Yog li no ntxawm koj nyob es, leej muam koj nyob, peb mus tsev lawm, nkauj ntxawm koj nyob es kuv mus tsev lawm nawb no ces kuv tias, Los, tub Nuj Xyooj Kaub, ua cas koj twb, kuv hais tias, Ua cas koj twb nrog kuv nyob es koj ho tsis nrog kuv nyob na? Es kuv yuav mus tsev. Nws hais li no ces nws ntshai ntshai kuv ces nws muab kuv ntsia peb pliag tas ces nws txawm mus rau tom kuv tus phooj ywg, ces nws mus rau tom kuv tus phooj ywg ces kuv tus phooj ywg hais tias, Koj twb nyiam nyiam ntxawm es ua cas koj ho tsis nrog ntxawm nyob na? No ces kuv niag Hmoob ntawd txawm hais tias, Kuv nyiam nyiam ntxawm os, tab sis kuv twb tsis tau luag rau ntxawm li. Los kuv ua hluas nraug tas li no ntuj, kuv mus yos hluas nkauj thoob plaws qab ntuj no, ua cas kuv tsis pom ib tug yuav zoo li ntxawm li. Es nim no kuv ntshai cuag li, es yeej muaj ib tug nrog rawv nyob mas mus kev nrov xuav xwb. Es tus hluas nkauj ntawd es xyov nws yuav tuag los yog nws yuav ciaj los yog nws muaj dab, es kuv tsis tau luag rau nws li. Es kuv ntshai ntshai nws kawg li os no rau kuv tus phooj ywg. Ces kuv tus phooj ywg tias, Los nws muaj npaum koj thiab? Muaj kawg mas no na. Ces ua cas ua li ntawd cas txawm muaj ib niag Hmoob laus laus raws kuv, ces kuv ntxub ntxub niag Hmoob na ces kuv khiav ceev ceev, kuv nkag plaws pem cov hav qos ntoo cas niag tub Nuj Xyooj Kaub ntawd nruab hnub uas tsaus ntuj ces yeej yog saum neej no yeej tsis yog kev npau suav lawm. Thaum ub mas nws ua kev li uas nws ua hauv dab npau suav rau kuv xwb, kuv pom hauv xwb. Tab sis tom qab xyoo 2005 2006 no ces kuv pom kiag saum neej no, tab sis kuv tsis pom nws xwb, kuv pom nws nrog kuv nyob hnov nrov li ib tug neeg nrog kuv nyob, tab sis yog kuv tsis pom nws xwb. Ho hauv kuv qi muag kuv thiaj pom nws. Ces niag Hmoob no caum caum kuv ces kuv khiav nkag plaws pem hav qos ntoo ces nws puav kiag kuv pem los mus ces nrov fwj pem los mus ces kuv ntshai kuv cia khiav los qawm kiag niag Hmoob nram no. Ces niag Hmoob laus no txawm hais tias, Es koj twb ntshai kuv koj twb khiav kuv nkaus ne, cas koj ho khiav rov qab los qawm kuv na? Kuv tias, Kuv niam, ib tug niag dab tsi nyob pem es twb los pem los lawm no. Ces tub Nuj Xyooj Kaub nws tsis yog neeg, nws yog dab, nws yog dab ntxaug, tab sis ho tsis tias yog nws yog dab ntxaug yog nws yog tus dab dab tsi, kuv kuj paub tsis tseeb thiab, ho kuv yog neeg no ib tsoom me phooj ywg. Tab sis ua ua li ntawd nws tsis yog txheej thaud thiab tsis yog npau suav, nws yog niam phauj kiag na. Ces nws ua ua li ntawd los mus rau ib las nyab tom qab no, ces ua ua neeb ces muaj ib tug niam no, niam hu ua niam Tooj Kos no, nws thiaj li tuaj ua ib thaj neeb, ces nws thiaj muab kuv lub npe daws hu ua Yaj Zoo no tag, ces thiaj ib nyuag ntsiag zog. Tom qab kuv tus txiv laus thiaj li ua ib thaj neeb thiab, lawv kho kho kawg li na, lawv kho kho kuv cuag li na, ib tsoom phooj ywg, ib tsoom niam tsev sawv daws, qhov no nws yog muaj tseeb tiag. Lawv kho ces kuv ib tus txiv laus thiaj muab kuv ua ib thaj neeb thiaj muab ib khub qaib los hu kuv plig thiaj los muab kuv daws npe hu ua Nkauj Lis no. Ces muab kuv daws npe hu ua Nkauj Lis no thiab ces kuv thiaj li nyob txog hnub kuv laus no thiab nawb ib tsoom me phooj ywg thiab ib tsoom me niam tsev. Kuv mus pom lawv niam lawv txiv, lawv muaj vaj muaj tsev, lawv yog dab tab sis lawv muaj vaj muaj tsev, lawv muaj nkauj muaj muam, muaj niam pog txiv yawg. Yog luag nyiam yus lawm luag kuj tsis nqus yus ntshav thiab, luag niam nyiam yus lawm luag kuj tsis muab yus noj thiab li no ne ib tsoom phooj ywg. Yog nej ua txhaum lawv saum neej no lawv thiaj li noj roj nqus ntshav thiab. Yog yus luag nyiam yus yog lawv tus phooj tus ywg lawm, lawv tuaj tham yus ua kev nkauj kev nraug lawm lawv kuj tsis nim no ua phem rau yus no na. Yus mus pom lawv tej vaj tej tsev saum neej no, saum no nws ua ib lub qhov nws kuj yog ua pob tauj ua pob ntsaum tej, tab sis yog hauv koj mus txog hauv nws kuj yog lub tsev thiab. Li no ib tsoom me phooj ywg, kuv me zaj sib huam, zaj no, sab sij huam no nws yog muaj tseeb tiag na, yog niam phauj kiag na, tsis yog puag thaum ub na. Txoj no nws yog ib txoj me sab sij huam yog niam phauj zaj dab neeg ntuj qub qab na. Niam phauj lub me neej ces muaj li no na. Yog hais tias ib tug niam tooj kos no tsis kho niam phauj thiab, niam phauj tus txiv laus tsis kho niam phauj, ntshe hnub no niam phauj twb mus yuav tub nus, nim no Yaj Kaub lawm na. Niam phauj twb mus yuav tub nus Yaj Kaub, nws hais li tias nws hu ua Yaj Kaub no tab sis mas nws hu ua me tub nus Xyooj Kaub no tab sis nws tsuas yog hais lub npe cuav rau kuv xwb. Nyob rau sab hauv nruab tiv hauv, nws hu ua me Moj Koob, no phooj ywg Moj Koob no na. Nws hu ua me Moj Koob no nws hu lub npe cuav rau kuv xwb os ib tsoom me phooj ywg. Kuv tus hluas nraug dab no, nws zoo zoo nraug sim neej no, kuv tsim los rau yaj ceeb mas kuv nco nco nruab siab tawm plaws rau saum yaj ceeb kua muag teev yees, mas yog kuv nco meej lawm ces kuv mam nco ntshai na. Ho yog thaum kuv nco tsis meej ces kuv tseem nco rau hauv nruab yeeb ces kuv tseem nco nws na. Qhov no lawv kho kawg kiag kuv, kuv thiaj li zoo los ua ib tug niam phauj los nyob laus li no, los ua ib tug niam neeb rau hnub no na. Ib tsoom me phooj ywg, ib tsoom me niam tsev, muaj tseeb tiag os ib tsoom me phooj ywg, zaj me sab sij huam no niam phauj muab hais los xaus li no na. Noj qab nyob zoo nej os ib tsoom me phooj ywg, ib tsoom me niam tsev, peb mam sib ntsib dua lwm phaj tom ntej na. Ib tsoom me phooj ywg nyob thoob plaws qab ntuj.